Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe kondisi dayah Bustanul Muttaqin, Desa Lubuk Pusaka, Kecamatan Langkahan. Ya udah hancur, ah. Dayah. Dayah. Balai je, balai beton, balai beton. Balai beton. Nyoe kondisi dayah. Nah, bilék santri. Nah, bilék santri. Nyoe rumoh lôn. Nyoe musala. Oh, macok karet nyan, Tok Lian. Nampak, ah? Nyan. Aten dua pih jeuet tu. Nyan. Karet je moto. Sini kak, ngapa? Pintu. Cici, cici, Bang. Kamoe korban banjir nyoe.